Masa zaman Nabi Isa akan diturunkan kembali. Macam mana turunnya? Allahu a'lam. Allah Subhanahu. Tujuannya adalah untuk membunuh kepada Ad-Dajjal. Tujuannya adalah untuk menghancurkan salib. Tujuannya adalah untuk menegakkan keadilan dan untuk membunuh kepada babi. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, "Kaifa bikum idza nazala bikum ibnu Maryam wa imamukum minkum." Bagaimana kamu hidup di satu zaman nanti Nabi Isa bin Maryam akan turun dan yang menjadi imam kepada kamu adalah salah seorang daripada kamu. yakni pemberitahuan daripada Nabi kalau di akhir zaman nanti Nabi Isa akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setelah diangkat, masa zaman Nabi Isa akan diturunkan kembali dengan beberapa tugas. Diturunkan di Manaratul Baydha, menara putih di Syam. Akan turun di situ. Macam mana turunnya? Allahu a'lam. Allah Subhanahu. Akan ditemani oleh malaikat. Tujuannya adalah untuk membunuh kepada Ad-Dajjal. Tujuannya adalah untuk menghancurkan salib. Tujuannya adalah untuk menegakkan keadilan dan untuk membunuh kepada babi. Kenapa babi dibunuh? Tak berdosa pun babi itu. Apa silapnya itu babi? Mungkin orang akan bertanya seperti itu. Sama juga, itu salib kan cuma kayu atau batu. Untuk apa dipecahkan oleh Nabi Isa? Batu saja. Ianya adalah memecahkan salib ataupun membunuh kepada babi bukan semata-mata karena bahan yang dibuat salib, kayu atau batu, atau karena babi itu sendiri. Ini berkaitan dengan ideologi golongan orang yang menjadikan salib itu tempat Nabi Isa disalib dan babi adalah sebagai makanan yang dihalalkan dan dinisbahkan kepada ajaran Kristen. Yang dilakukan oleh Nabi Isa itu adalah menolak ideologi yang salah terhadap salib dan juga terhadap babi, pemahaman. Dan juga membunuh kepada Ad-Dajjal. Pembunuhan kepada Ad-Dajjal akan berlaku di Babul Lud. Babul Lud itu dekat Palestina, dekat Baitul Maqdis. Ada pintu namanya Babul Lud. Ini semua disebutkan oleh Nabi SAW. Nabi Isa ketika turun sebagai Nabi, ya, tetapi bukan sebagai Nabi di zamannya. Sebagai Nabi di zaman Nabi Muhammad SAW. Kalau begitu penutup Nabi adalah Nabi Isa kalau begitu. Bukan. Kenabian Nabi Isa itu mendahului kenabian Nabi Muhammad. Turunnya ke atas muka bumi ini bukan membawa ajaran Nabi Isa pada Injil, tapi membawa ajaran Nabi Muhammad pada Quran. Jadi status kenabiannya kekal, tapi risalahnya bukan lagi risalah Nabi Isa. Risalah Nabi Muhammad SAW. Apa buktinya? Wa imamukum minkum. Yang menjadi imam pada sholat kamu waktu itu ketika Nabi Isa turun adalah salah seorang daripada kamu. Kamu di sini umatnya Nabi Muhammad SAW. Siapa yang dimaksudkan? Al-Mahdi. Beliau yang akan menjadi imam, Nabi Isa menjadi makmum. Ikut sholatnya siapa? Sholatnya umat Nabi Muhammad SAW. Syariatnya Nabi Muhammad SAW. Demikian di dalam hadis dinyatakan tentang Nabi Isa. Dan akan pergi ke haji. Isa akan pergi. Bil hadis dinyatakan. Baginda bersabda, Nabi Isa akan pergi ke haji. Dan juga umrah. Allahu a'lam, tak disebutkan talbiyahnya itu, niatnya ketika memakai ihram.
haji dan umrah sekaligus atau diasingkan. Falhasil haji dan umrah akan dilakukan oleh Nabi Isa melalui syariat siapa? Syariat Nabi Muhammad SAW. Lalu kemudian kata baginda Rasulullah, dan setelah itu dia akan menziarahi aku. Kata Nabi, dia akan menziarahi aku. Itu punya zaman sekarang, ziarah Nabi bukan bahagian daripada haji dan umrah. Kita pengikutnya Nabi Isa. Bukan pengikutnya orang yang cakap macam tu. Awak tak nak pergi khalabu roh fi sittin dahiyah, kata orang Mesir. Kita akan pergi ziarah karena Nabi Isa berziarah, karena Nabi suruh kita berziarah. Nabi Isa pun akan pergi ziarah setelah haji dan umrah, akan menziarahi Nabi Muhammad SAW. Demikian perincian yang disebutkan oleh baginda Rasulullah SAW tentang Nabi Isa. Dan Nabi Isa akan menjadi saksi dan sebab terangkatnya musibah besar yang berlaku di akhir zaman, yaitu Ya'juj dan Ma'juj. Beliau akan menjadi saksi dan menjadi sebab fitnah Ya'juj dan Ma'juj itu dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan doa yang dimustajabkan oleh Allah, akan doa Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa akan setelah membunuh kepada Ad-Dajjal dan juga berjaya menegakkan keadilan di atas muka bumi ini, lalu kemudian akan datang fitnahnya Ya'juj dan Ma'juj, akan melakukan kerusakan di atas muka bumi ini. Ya'juj dan Ma'juj itu jumlahnya jangan tanya. Jumlahnya begitu banyak sampai dikatakan dalam riwayat, lalu di Sungai Furat dekat Irak sana. Itu masing-masing daripada Ya'juj dan Ma'juj lalu minum sampai sungai itu kering. Sampai yang last sekali daripada Ya'juj dan Ma'juj, mana air? Kemasan itu ada air, airnya habis. Tidak ada apapun kecuali akan dirosakkan oleh Ya'juj dan Ma'juj. Sehingga umat manusia dibawa oleh Nabi Isa alaihissalam untuk melarikan diri daripada kekejaman Ya'juj dan Ma'juj, pergi ke lereng ke atas bukit dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dihantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentera Allah untuk mematikan Ya'juj dan Ma'juj. Sehingga mereka ini mayatnya bergelimpangan di setiap tempat dan menjadi makanan kepada binatang buas, sehingga semua binatang buas gemuk, kenyang, kalau jumpa orang tak kacau dah. Karena dah kenyang dengan memakan bangkainya Ya'juj dan Ma'juj. Dan dipenuhi dengan bau busuk karena bangkai tersebut. Nabi Isa berdoa sekali lagi kepada Allah, diturunkan hujan oleh Allah yang lebat, bangkai semua dibawa sampai ke lautan menjadi subur. Kembali bumi ini dan tumbuh-tumbuhan hijau. Pada saat itu dimatikan oleh Allah Nabi Isa dan semua orang-orang yang beriman, sehingga tidak ada di atas muka bumi ini orang yang menyebut nama Allah. Quran akan hilang tulisannya walaupun mushafnya itu ada. Kalau dibuka kosong semua. Orang yang awalnya menghafal Al-Quran, dia lupa. Walhasil yang ada iman akan dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga tidak ada di atas muka bumi ini seorang pun yang menyebut nama Allah, melainkan dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Barulah kepada mereka yang hidup tanpa ada iman berlaku kiamat kepada mereka. Dan mereka adalah orang yang paling teruk, kata Nabi Muhammad SAW, yaitu mereka yang hidup di zaman ketika kiamat berlaku. Matahari terbit daripada barat dan gunung ganang diciduk, dan berlakulah kiamat seperti mana diuraikan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim.